Ezekiel a lian 7. Beina hong tung. Topa in kei kiangah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, Topa Pasian ahi keimah in Israel leitang tawh kisai-in ka gen thu hih bang ahi hi. A beina hi ta, gambupi a beina hi ta hi. Israel-te aw, tu-in na bei nading uh hong tung ta a, note in ka hehna tu-in na thuak ta ding uh hi. Na gamtatna sa uh tawh kizui-in thu kong khen ding a, na gamtat siatna uh tawh kizui-in gim kong pia ding hi. Note kong zah kei ding a, zong kong khasiat kei ding hi. A muhdah huai na gamtatna sate uh tawh kizui-in gim kong pia ding a, tua ciangin Topa ka hih lamtak na hong thei ding uh hi, a hong ci hi. Topa Pasian in a gen thu in, note tungah haksatna khat khit khat a banbanin hong tung thuahthuah ding hi. A beina hong tung ta hi. Note a man na hi ta uh hi. Israel gam sungah a teng note bei nading hong tung ta ding hi. Mualsang dawn citenga biakna munte ah lungdamna om nawn loin buaina bek a om nading hong nai ta hi. A sawt loin ka hehna thu na thuak ding uh a, na gamtatna sate uh hangin thu hong khenin, a muhdah huai na gamtatnate uh hangin gim kong pia ding hi. Note kong zah kei ding a, zong kong khasiat kei ding hi. A muhdah huai na gamtatna sate uh hangin gim a hong pia ding ka hi hi. Tua ciangin Topa ka hihna le note tungah gim a hong piapa ka hihna na thei ding uh hi. Siat nading hun hong tung ta hi. Na ngongtatna uh khang a, na kiphasakna uh lian hi. Migilote hauhna le lungmuannate haksa loin beimang ding hi. A hun hong tung ta a, a ni hong nai ta hi. Mi khempeuh tungah ka hehna hong tung ta ding ahih manin, sum zuak sum lei nasepnate a kimanna om nawn lo hi. A neihsa a zuakkhiapa in a nuntak sungin a zuaksa van ngah kik lo ding hi. Mi khempeuh tungah hehna hong tung ahih manin, a mawhna hang un kuamah nungta lo ding uh hi. Amaute in gal pengkul tum uh a, a vekpi un kiging uh hi. Ahi zongin mi khempeuh tungah ka hehna tungkim ding ahih manin, galsim dingin kuamah kuankhia zo lo ding hi. Khuapua lamah gal kidona om a, khua sungah cinatna le gilkialna om hi. Gamlaka om khempeuh gal sungah si ding uh a, khua sunga om khempeuh cina le gilkialin si ding uh hi. Vakhu lau bangin mi pawlkhatte in mualtung tuh ding uh a, ahi zongin amau mawhna hangin si veve ding uh hi. Mi khempeuh khut zaw dakdakin a khuk uh ling kelkel ding hi. Amaute in dahna limin puanhampi silh ding uh a, pumlin gawp ding uh hi. A sam uh kimet tolsak ding a, a mindai ding uh hi. Topa hehna amau tungah a tun ni ciangin, a ngun a khamte un amaute suahtak thei lo ahih manin, a ngun a khamte uh nin bangin kongzing lakah pai ding uh hi. A gilkial uh ciangin zong an bangin tuate ne thei lo uh hi. Ngun le khamte in mawhna sungah amaute tunpih zaw hi. Amaute in a kiphasakpih uh kizepna a manphate a muhdah huai milim dingin a bawl uh hi. Tua ahih manin amaute hauhna pen amau mahin a kih dingin ka bawl hi. Amau nate gamdang mite ka sutsak ding a, a neihsa khempeuh uh migilote sutsakin ka ninsak ding hi. Ka biakinn a kinitsak ciangin ka kho kei ding hi. Gutate in ka biakinn luhin ninsak ding uh hi. Na khuttum uh zial un, bang hang hiam cihleh gam sungah mi kithahna dim a, khua sungah ngongtatna dim hi. Minam gilo pente hong paipihin na innte uh ka luahsak ding hi. Minam dangte in na biakna mun ngeite uh a nitsak ciangin mi thahat a a kineite kimuanna bei ta ding hi. Lungkhamna na tuah uh ciangin lungnopna na zong ding uh a, ahi zongin na mu kei ding uh hi. Lungkhamna khat khit khat a banbanin na tuak ding uh a, thusia bekbek na zaza ding uh hi. Kamsangte kiangah thu na dong ding uh hi. Siampite in mite tungah hong hilh ding thu thei lo ding uh a, upate in hong gen ding mel thei lo ding uh hi. Kumpipa dahin thum ding a, ulian penpa a cih nading thei loin omcipin mi khempeuh lau-in ling ding uh hi. Na gamtatna uh tawh kizui-in gim kong pia ding a, midangte tungah thu na khen bangun note tungah thu kong khen ding hi. Hih bangin kong hih ciangin Topa ka hih lamtak na thei ding uh hi, cihna thu ahi hi.